Monsieur le Président, avy amina fora mampangatao zaze nanomboky marandraigny tsy malana hanigny. Zaho avy mijery TikTok nazy hirandrimikana vadibadiko igny tafiteny mihitsy zao. Oh Pablo, attaquez les gringos. Dansin'ino raha magnan'igny. Na mizaha ravin-kazo mihetsiketsiky mbola mafitsaratsara kokoa par rapport amin'igny. Zaho miresaka aminazy, zaho nabadagna maso fiheziny karaha igny agny alefa agnaty gôny mbola mahavita danse tsaratsara an'igny danse natana igny agny. Tsapako mihitsy fanapingitriky mihitsy ana tamy kermesse. Olo mandeha magnano répétition ty anala osana mandeha mitondro batata mandeha mianatra karaté. Aveo amizay ana maraigny andalo belagna. Ana mbo miangavy za mbo mandalova mamako mivarotry lako bazary. Tandremo ana tsy mandalo. Agnontaniako izy monsieur le président, agnontaniako. Ave tsy haike sa hazonafo teny ka sa tsy hazonafo fa zay koregninara koragniko mbony fa sy vola hely vidianagna akato président fa akato tsisy vola loatra afa mitsako ravimpesy fô tavela mitsako ravingavo tsisy vola loatra akato. Ave na i mety magnano hody gasy avolenta. Ezake volona hoagnany tsara fo tsara lava afa magnan'igny fô volona nanomboky tamy 2009 afa magnan'igny fô volona ave raha magagaza hoe magnino vadina izy bikipo tsara hitanay hoagnany afa zare teraka fogna donc misy raha tsy mazavazava kao ave ana mitadiava école mampianatra mandihy ena mitadiava école mampianatra mandihy ena fa magnaly baraka raha magnandregny mankoreka anako magnano dintsahoboka na magnano dimy mapepa nahazo antona goeta ana mitadiava école de langue ena monsieur le président ave mbo fangatahana ana ikolany agnany iangaviako hoe irany tandrazany amalala mba ataovy amin'ny teny tsy mihety ave baiboly ataovy amin'ny teny tsy mihety zay mbo fiangaviagnanahy monsieur le président fa haiko ndraiky na tsy maintsy lany fa clipna igny misy raha tsy matimatik'ololo hely agnany magnino mo tarihiny tsy liva tamy clipny natageda be hoagnany izy miresaka aminao agny tegna tsy mazavazava aminaha aveo amizay monsieur le président zay manohagna anazy zato isanjato fa atovy tsara fikivinanasana amin'ny magnaraka io magnanjany.